Alai didok ho, ndang adong domu di batang on. Doli-doli na hotel apa maksudmu? Kok tiba-tiba gitu dia mau pindah kos? Bantu dia beli motor itu. Masuk hari itu dulu, eh? Ini serius, harga motornya segini? Tuh cowok otaknya di mana sih? Di kepala atau di dengkul? Gabe sai aha do be halak i selama on di kos on, Puang. Ndang tung sogo i do ninna rohana tu ahu. Hape maksud niba tong, ndang na mangora ibana iba laho manuhor motor i. Kalau aku tahu dari awal harga motornya semahal ini, gak akan mau aku bantu dia. Alai ndang berani do ibana tong bah, mandok tu bapak kos i laho manjamai motorna i. Alai lot ma disi le. Sai didok on hata, dirimpuна sogo roha niba, dirimpuна singkir roha niba. Katanya mau cepat nikah. Ingkon ho do saut di ahu, ingkon ho do donganku matua. Padahal si nomotnya aja belum dia kumpulin. Lebih baiklah nanti kubicarain lagi sama dia. Hira-hira songon dia ma ate roha ni lae si Aldo i, molo dibereng ahu marmotor Aerox Turbo ake. Nga saminggu ibana manganggur, Puang. Mangan markarejo nama iba, Bang, di sogot. Paksa ma dia istirahat on. Bang, ada panggilan masuk. Molo nga ro motor i, pindah kos nama ahu. Nga tabo ulala rap dohot lae si Toni dison. Didukung muse do molo hubuat motor i. I ma goarna mardongan. Ai sai motu 3 bulan na salpu do hucoba mangalamar tusi. Alai masa sonari panggil age. I ma roha age, dalan-dalan ni Tuhan. Masuk karejo do, Lae? Karejo, Lae, alai masuk malam. Oh, i do? Alai songon na so hea be, Lae, mulak tu kosmu? Mulak do ahu. Alai paling holan maridi ganti baju, dung i laho muse. Boasa gabe songon i? Ndang beta be hurasa tinggal disi. Alani aha? Alani jolma na sasada i. Ndang boi songon i, Lae. Dongan sahutam do i. Mamereng dongan sahutana do. Jadi, naeng di dia Lae muse markos? Molo boi nian dison ma ahu bah. Boha do hira-hira? Naeng dison ho markos? Olo bah. Boi do kan? Boi do boi. Alai naeng dipanaek ma muse uang kosna. Sadia do uang kosmu dison sabulan? Mulai silaban on ma jolo maitung. Masih adong hepengku pe gaji. Ai sadia do? Gabe mangan ho. Molo sahalak 600.000 do dison. Alai molo nga dua halak sakamar, pandok ni bokos i, gabe 900.000. Ai arga i, Puang. Ba i ma. Ndang na so huloas ho dison markos. Alani argana i ma sai diboto Lae. Alai molo rap dohot lae si Aldo i, ndang pas be hurasa. Baen ma songon i. Rap ma hita dison. Bah, terserah di ho do i. Tanggal piga do boha pembayaran uang kosna? Kebetulan muse marsogot bah. Berarti hutransfer ma saonari ate? Boi antong, asa mintor ulenan do tu bokos i. Berarti 450.000 be do hita sahalak kan? Olo. Alai taringotna, nga boha motor impianmi? Tenang ma Lae, nga dioloi hasianki be. Serius ho? Songon i harga ni motor dioloi hallekmi? Olo. Mala didok hallekti, cash do annon tuhoronna. Ahu mambayar tu ibana tiap bulan. Burju ni hallekmi, Puang. Sigodang hepeng do ra ibana ake. I do ra bah. Alai molo berengon, penampilanna polos do. Songon i do siluluan hallek. Ndang pagodanghu gayana. Jadi na pintor dioloi hallekmi do ho roha? Beh, langsung ho seba i on. Langsung dioloi ibana. Mala didokkon hallekti dope, holan i do na naeng didokkon ni abang. Boha i? Olo, aut suka hupangido na asing muse, pasti lehononna do ai. I do ake. Alai taringotna, tutu do holong rohamu tu ibana. Na boha do sungkun-sungkun niba i on? Ba botul ma da. Holong hian do rohangku tu ibana. Ndang adong be boru-boru na asing na tarpangan di rohangku. Ingkon ibana saut di ahu. Ingkon ibana ma donganku matua. I ma. Martua ho, dapotmu halek sisongon i. Ba ho pe lului halekmu, unang gabe doli-doli aek ho. Ah, pasal ma hata nami le. Hamu jo mambayar uang kos. Tarhilala kan 300.000. Molo dalan ni hepeng do, las 10 halak do tampung. Gimana ya kira-kira? Apa aku cancel aja? Bantu dia beli motor itu. Aku sih yang bodoh kemarin. Kok aku langsung iyakan ya? Nga sungkun-sungkun nuaeng lae si Aldo i. Laos so hea be ahu betah di kos i. Lebih baik tusi ma jo saonari bah. Asa langsung hudok tu ibana, naeng pindah kos ahu. Lebih cepat, lebih baik. Apa aku suruh aja dia datang ke sini ya? Kalau di telepon, nggak bagus juga nggak sih ngomongnya? Pintor kerek ma annon molo mar-Aerox Turbo on. Ah, ndang sabar hian be au. Apalagi bonceng dohot hasian i mar-Aerox Turbo. Boi ma hami keliling Batam on. Amang jo mantap nai. Ah. Beuh. Hasianku telepon. On ma nidokna nijou ni tondi, mantap. Halo, Bang. Oh, hasian. Abang boleh nggak datang ke kosanku? Boleh, hasian. Tapi sore aja ya, soalnya abang baru pulang kerja. Iya, sore aja. Tapi jam 5 ya, Bang. Olo, hasian. Yaudah ya, Bang. Apa sih? Kok gitu kali ngomongnya? Lupa kali. Ini baru namanya pucuk dicinta, ulam pun tiba. On ma tong tanda-tanda ni na marrongkap i. Rap marsiantusan di angka na hurang. Oi, lae! Ai. Na lagi sibuk do, lae? Ndang, ahian i. Songon na marbaju hitam putih, lae. Na naeng interview do, lae? Ndang urusanmu i. Ahian i nomo-nomo. Songon on, lae. Naeng pindah ma jo markos. Andigan? Marsogot, lae, bah. Boasa songon i tong naeng pindah? I ma jo roha tingkina, lae. I muse do age. Hape hurang dope buat bulanku di Batam on. Sabulan pas dope unang karejo i. Alai nga songon on carana. Caraku boha do maksudna, lae? Ai dung torus sude hatami tingki di huta na martalipon i ho tu ahu. Sampe so i nama pangelekmu tu ahu. Ala dok ho, ndada tondongmu di Batam on. Tung kosong ma hasahatanku da lae ningu. Olo ningku do. Alai dung huboto sonari do karejo. So hea be humian di kos on. Sonari tompu ho ro naeng mandok pindah kos. Ndang adong na asing-asing maksudhu, lae. Maksudhu kan, asa mandiri do di parjalanan on. Hah, nang pola be alus asa mandiri. Ai sileleanmuna ma i. Ai ahu pe, ndang gabe hambatanku ho naeng pindah kos. Annon muse gabe asing-asing hatam tu hami. Holan i do kan sidohononmu kan? Olo, lae. Molo taringot tu uang kos on, biar do hira-hira. Ndang pola bayar be i. Olo, sileleanmuna ma manungkun i. Anggo na lomo bayar, ndang tung adong di roham. Ai pintor songon i do, lae. Aturanna na naeng mambayar do iba. Alai, ala ro hatam songon i, gabe malas ahu mambayar. Nga sae be. Lak dilehon ho pe sonari hepengmu laho mambayar, ndang diaronku i. Ai cukup dope parhepengonku. Asal ma songon i. Antong molo songon i, laho ma jo ahu da, lae. Naeng tu jabu ni halak tu jolo ahu. Naeng mangurus motor Aerox Turbo i. Na gabe halak na i do ra iba ni manjari motor i. Lama kali Bang Sam ini. Katanya sore. Ini aja udah jam 6. Kok tiba-tiba gitu dia mau pindah kos? Kata dia mau hidup mandiri sih, Pak. Bagus sih kalau dia mau hidup mandiri. Tapi setidaknya satu minggu sebelum, dia sudah bilang samamu. Udah jarang pula kulihat dia di sini. Ya, satu minggu ini mana ada dia di kos. Baru tadi pagi dia datang. Itu pun mau bilang pindah kos aja. Agak lain juga kawanmu yang satu ini ya, Do, ya. Omong-omong, bukannya kalian berdua satu kampung? Satu kampung sih. Bahkan rumah kami tetanggaan pula. Salam, Dek. Abang dari mana sih? Kok lama kali? Iya, maaf, abang kan ketiduran. Ketiduran abang bilang? Iya kan abang minggu ini masuk malam. Ya kalau udah tahu ada janji, bikin alarm kek, biar bisa bangun. Abang bikin kok, tapi karena masuk malam itu abang, jadi biar agak puas lah sedikit tidurnya gitu. Kalau beralasan pandai kali memang abang ini. Iya, ya udah, abang aku salah, abang minta maaf ya. Sebenarnya sih, aku nggak larang dia pindah kos. Tapi yang bikin aku kecewa, kenapa sih waktu aku nggak kerja, dia nggak pernah di kos, dan tiba-tiba mau pindah? Maksudnya apa? Iya juga ya. Padahal waktu dia belum kerja selama 3 bulan, kamu kan yang menanggung biaya hidupnya di sini. Itulah, Pak. Bahkan sudah kuanggap dia seperti saudara kandungku sendiri. Bahkan pakai motor pun dia bebas. Yang sabar ya, Do. Cukup tahu aja orang seperti itu. Sebenarnya kamu mau bilang apa sih, Dek? Masalah motor itu sih, Bang. Mau malam ini diantar? Enggak loh, Bang. Jadi, kenapa dengan motornya? Kemarin kan aku cek lagi. Rupanya mahal kali harga motor itu. Iya, kan kemarin udah ada iya kan? Kemarin kan nggak kucek dulu harganya. Dan aku pun buru-buru pula waktu itu. Ya, nggak apa-apa lah kalau segitu harganya. Apa abang bilang? Nggak apa-apa? Iya, kan emang harga motornya segitu. Ya nggak mungkin lah kita kurangin harganya. Memang, nggak bisa kita kurangi harganya. Tapi ada loh yang bisa kita kurangi. Motor apaan? Bukan motor sih, tapi gengsi abang itu loh. Tolong kurangi. Kok jadi ke gengsi pula? Sangkut pautnya apa loh, Dek? Bisa kan? Abang turunkan gengsi abang, gak beli motor semahal itu. Gaji abang cuma UMR loh. Mana cukup kredit motor semahal itu? Coba abang pikirkan. Udah abang pikirkan loh, Dek. Ini bukan masalah gengsi, tapi visi. Visi macam apa seperti itu? Ya itulah visiku sendiri. Aku pengen memiliki sesuatu yang aku impikan. Berarti yang abang impikan cuma motor itu? Ya, untuk saat ini, ya memang itu. Oke lah kalau gitu. Aku minta maaf, aku nggak bisa bantu abang lagi beli motor itu. Maksud adek apa? Kok jadi gitu? Emang kenapa? Kan bukan kewajibanku. Kan kemarin adek udah janji loh bantuin abang. Sekarang kenapa jadi berubah? Siapa pula yang berjanji? Ya kan, adek udah janji loh sama abang. Yang janji aja bisa diingkari, apalagi cuma diiyakan. Tolonglah, Dek. Abang pasti bisa bayar kok 3 juta sebulan sama adek. Aku nggak bakalan mau tolong abang kalau abang masih ngotot beli motor semahal itu. Tolonglah, Dek. Ini motor satu-satunya impian abang loh. Kalau aku bilang enggak, ya enggak. Tapi kalau abang mau beli motor yang lebih murah, aku mau bantu. Taruh di mana muka abang nanti sama teman-teman abang satu kantor? Emang kenapa? Ya, abang udah sempat bilang kemarin kalau abang mau beli motor Aerox Turbo. Salahmu lah itu. Tanggung aja sendiri. Motornya belum ada, udah diceritain ke semua orang. Nampak kali abang doli-doli na teal. Apa pula kok adek bilang abang doli-doli na teal? Emang iya, doli-doli na teal. Mengutamakan gengsi. Gini loh, Dek. Kalau jadi abang beli motor itu, biar kerennya kita berdua naik motor itu. Terus nanti pergilah kita jalan-jalan keliling Batam ini. Biar kau tahu ya, Bang Sam, gak perlu sama aku yang seperti itu. Intinya, abang mau beli motor yang lebih murah, aku mau bantu. Tapi kalau memang motor itu yang abang mau beli, aku nggak bakalan bantu. Kalau yang lebih murahnya, buat apa Dek bantu? Abang pun bisa. Ya bagus lah kalau abang bisa. Contohnya, abang mau motor Beat, kan jauh lebih murah, lebih bagus lagi. Hah? Motor Beat? Bagus adek bilang. Iya, kan memang jauh lebih bagus. Anggo hata Aerox Turbo, hape na jadi dibuat Beat do. Kawan, kawan. Boha do si doli parbit i? Ah, olo puang. Las maila hian ma au tu donganku sakarejo. Pola maila ho. Tangkup do hubereng ho na marbit i. Baen tilo betong bayo. Na get do hurasa. Anggo pandokmu, burju hian do hasianki. Dioloi do langsung au manuhor motor Aerox Turbo. Putingon. Hape na jadi Beat. Ah, pasip ma ho bah. So tung marnipi-nipi ho da. Ala so jadi ho marmotor Aerox Turbo, gabe dibombongkon do tu parnipion. I do da bah. Sai kadang isangkon badanhon molo marmotor Beat au. Anggo dung somal do ho mamangke Beat i, las do roham annon mamangke. Udah Bang TF ya ganti DP motor itu? Emang abang udah gajian? Udah. Oh iya, Dek, kamu besok sibuk nggak? Enggak. Emang kenapa, Bang? Gini, abang mau ngajak adek mau jalan-jalan ke suatu tempat yang indah kali lah pokoknya. Adek mau kan? Mau lah, Bang. Tapi ingat ya, jangan lama-lama datangnya. Ai na mangudu ho Laban? Songon na siha songon ho. Na adong do huroha masalahmu. Na so boi do si bebemi. Na limutan. Denggan lae mangkatai bah. Denggan do sungkun lae. Ndang lomo rohangku sungkun-sungkun. Bebuang ma sungkun. Ai ho, molo adong masalahmu di luar an, unang mambuat tu jabu on. Sala do roha. Ba jelas sala. Ndang ke adong jolma songon ho di kos on. Maksudmu aha do, laho humbul tahi manongkos ho? Ah, ho do ho manjogo-jogo dison. So husarsar ho naron. Ba sarsar ma jo ida. Eh, anggo songon ho do jolmana. Sangkidop mata do baen. Ah, mallang, mulak hata do ho. Menyesal hian au manjalo ho markos dison lae. Lomo ma hadohononmu, molo so lomo roham, rap do au. Ho laho sian kos on. Eh, ho do maruntung au mardongan dohot ho. Ai boha do na si marmasalah ma. Nitahi ning marmotor Aerox Turbo. Hape na jadi motor Beat do. Adong pe dongan niba sahuta, dongan te do. Adong pe dongan niba sakos, sipanggaron. Mana nih abang saya ini? Ise muse do martelepon on? Wah. Ope, le tarus on hallet. Asa boto on do roha na marsaro tu iba. Malah dimatikannya. Ai jugul ba boru-boru songon on. Ai holan dirina do pikir on. Kenapa sih Abang Sam ini? Dua kali panggilanku dimatikan. Kalau sekali lagi aku telepon, gak diangkat, kau tahu akibatnya. Ah, enak so adong be boa-boa nasi si gangguan ni on. Selalap iba telepon. Laho putus songon boru-boru songon on, so boto mardai. Ah. Oh, oke. Kau pikir butuh kali aku doli-doli na teal kayak kau? Bah, jam piga on? Marjanji do hallet tu malam on. Oh, ala, ala, tarpodom muse au. Bah, ndang aktif nomorna. baenon imana marsogot tu ahu on. Ngapain pula datang doli-doli Natal ini? Maaf ya, Dek. Abang ketiduran semalam. Ketiduran kau bilang? Kau matikan panggilanku tiga kali. Itu yang namanya ketiduran? Maksud Adek apa? Coba kau lihat panggilanku. Ada kan? Iya, Dek, ada. Terus kenapa dimatikan? Alani emosiku ma nantoari on. Oto ma ho, Sel. Oto, oto. Jawablah, kenapa kau matikan? Iya, Dek. Kemarin abang emosi sama kawan kos abang. Jadi kalau kau emosi sama orang, jadi aku kena imbasnya gitu? Bukan gitu, Dek. Abang emosi karena... Karena apa? Mau alasan apa lagi? Soalnya mulai minggu depan abang nggak kerja lagi. Ada pengurangan karyawan di tempat kerja kami. Abang salah satunya. Jadi gara-gara itu kau emosi, terus berimbas juga ke aku? Iya, abang akui abang salah. Abang minta maaf ya, Dek. Sekarang gini aja ya, urusan motor sama aku sudah selesai. Masalah kredit itu urusanmu. Dan sekarang kita putus. Apa? Kita putus? Iya, kita putus. Tapi kenapa? Karena aku nggak mau berhubungan lagi dengan doli-doli Natal kayak kau. Doli-doli Natal apa maksudmu, Dek? Aku udah banyak dengar tentang kau akhir-akhir ini. Dari kawanmu lah. Tapi aku sabarkan. Karena aku kira kau bakalan berubah. Abang janji, abang pasti berubah. Abang masih sayang sama kamu. Abang masih cinta sama kamu. Makan cintamu itu, makan sayangmu itu. Lebih baik kau sekarang pulang. Tolonglah, Dek. Abang pasti berubah. Kalau aku bilang pulang, ya pulang. Dek. Nasib, nasib. Beuh, ai surat aha on? Lak botul muse do pinda lae si Toni, Puang. Ise be donganku dison? Ah! Molo so olo umbayar, gabe boha ma. Alusi do. Molo so olo umbayar, gabe boha ma. Boto ho do, dua ari na salpu. Ai so nggak di mana? Ai so mangalu di mana? Ba ingkon songon i do da. Maksudmu aha do, laho humpul tahi, main mangkosongko. Molo so lomo roham, rap do tau. Ho laho sian kos on. Nga putus nunun boru-boru songon on, so boto marbege. Ah, holan alani tealu ma sude on. Ah.